permiso se vinieron a bañar bajo el agua lluvia? Mamá, solamente nos queríamos divertir. Y el agua lluvia no es mala. Claro que es mala y nos vamos inmediatamente para la casa. Mamá, por favor, deja bañarnos en el agua lluvia. Por favor, mamá. Amiguito, ¿ustedes creen que debo dejar bañar a mis hijos en el agua lluvia o ustedes creen que se pueden enfermar?